Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahi, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat, jemaah Majlis Taklim Masjid Haji Bukti serta segenap panitia majlis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang sama-sama kita muliakan guru kita Yahda Guru Tolhah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluargaan dan hajat-hajat kita barataan dunia wal akhirah. Dan yang sama-sama kita muliakan guru Sarwani dan para guru-guru yang berhadir. Alhamdulillah summa alhamdulillah ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali melaksanakan pengajian rutin kita di masjid yang penuh berkah ini untuk sama-sama mengharapkan ridha, maghfirah, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian-sampian manutaan kalau nantinya dalam penyampaian ulun, tingkah laku ulun, perkataan ulun, perbuatan ulun ada yang kurang berkenan di hati sampian, jadi barilaan barataan. Qala al-musannif rahimahullah, hayyun artinya yang hidup, maka mustahil yang mati. Dalilnya yaitu dalil sifat hayat adanya. Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai sifat hayyun, maha hidup. Dalilnya wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dan serahkanlah olehmu akan dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid, orang yang beriman percaya dengan Allah dan mempunyai keyakinan bahwa Allah maha hidup, bahwa senantiasa banyak tawakalnya pada Allah Ta'ala, yakni serahkan dirinya kepada Allah Ta'ala di dalam segala hal ehwalnya jua adanya. Tanda orang tipis imannya itu kadada baisian tawakal lawan Allah. Tetapi jangan salah paham pulangan. Ada orang yang kada mengerti baisian jukung ditali kada kusarahakan lawan Allah aja jukungnya larut juga itu jukung. Itu lain tawakal gitu ngarannya. Kepintaran. Besian kambing dijaret kada. Kan itu mulai zaman sahabat ada besian kuda dijaret kada. Ya Rasulullah jaret kada, ya Rasulullah ulun tawakal, ulun serahakan lawan Allah Ta'ala, sudah nyata hilang kuda. Arti tawakal tuh syariat dijalankan hanya serahkan lawan Allah.
Itu tawakal. Duit disimpani, diendak dulu duit tadi, dikunci hanya besar lawan Allah Ta'ala. Ini duit diendak hantang-hantang bakabat kusarahakan lawan Allah Ta'ala, nyata dicontoh tuyul kepala hira, nyata habis. Apalagi anak bilang hibibes dituyul ulang tahun hibibes dituyul didoakan jadi tuyul anak. Artinya syariat jalanakan. Kayak kita sekarang musim wabah, musim penyakit, jangan takutan lawan penyakitnya. Allah kadang menyuruh takutan lawan penyakitnya, kita tetap takut lawan Allah Ta'ala, tapi Allah menyuruh kita menjaga diri kita. Sekira selamat, jangan dibawa kepada kecelakaan. Lalu kita sudah bertawakal, berdoa, berikhtiar, pakai masker, maskernya aja 5 rangkap. Oh, kayak apa 5 rangkap masker kayak? Tapi ya, jaga jarak, cuci tangan sudah. Nah ini imbah itu karena meninggal mati syahid, nyaman, jangan ditantang. Bermasker kada, jaga jarak kada, orang kana corona dicium pas juga jumbang. Nah itu ngarannya kada tawakal ngarannya. Ada tawakal itu syariat dijalanakan, karena syariat tariqat hakikat tuh kada kawan dipisah. Kalau orang mengambil hakikat terus rusak, berataan ampun Allah Ta'alanya. Makan kada makan tetap hidup, coba pang jangan makan. Ayo coba napangnya bervaksin mati juga, kada bervaksin mati juga, coba pang jangan makan juga. Nah ini kan ngarannya syariat. Nang mana hendak bervaksin silahkan, nang kada hakon takutan besuntik ke dosa. Nih takap lawan Allah Ta'ala, tapi jangan menghina orang nang menggawi syariat. Nah ini nang kada bolehnya, karena bila kita menghina orang menggawi syariat, karena hujung-hujungnya kita sombong, merasa hebat, merasa kuat, merasa harat. Jangan. Nah jadi syariat itu jalanakan hanya bertawakal ya Rasulullah. Itu Rasulullah juga nang melajari, Rasulullah juga nang melajari lawan kita. Ini orang nang bujur bertauhid. Mana contohnya Nabi kita tuh ngapa lagi kurangnya sidin, ketika hendak berperang memakai baju perang terbuat dari besi barat, bahkan hampir-hampir berdiri aja sulit daripada saking baratnya baju besi untuk berperang toh. Napa lagi kurangnya Rasulullah? Sidin berperang betupi baju besi, bawa lading perang. Adalah Nabi tawakal, musuh di muka, ya Allah ulun sarahkan lawan pian musuhnya, mati-mati ya bisa pian ya Allah. Adalah orang berperang kayak gitu, mati kita kayak gitu. Orang nak menimpas pakai parang, ulun tawakal lawan pian ya Allah, paget dulu, buka dulu, munkawa. Nah itu Rasulullah, coba lihat kayak apa sidin tuh nah masalah rezeki siapa nang paling yakin daripada Rasulullah? Rasulullah paling yakin. Tapi ketika sidin kada berduit, hakun sidin mengambil upah lawan orang Yahudi demi mendapatkan upahan. Nah kurang di mana Nabi tawakalnya? Ini kesampaian ilmu aku tawakal lawan Allah, sugih-sugih kada-kada pas juga bangkrut begawi kada. Makanya jalanakan syariat, ujar orang bahari nasi mun kada disuap kamuntung kada mau tetagok, ya kah? Beres mun kada dimasaki kada mau jadi nasi. Nah kayak itu jalannya. Kenapa? Waja'alna likulli syai'in sababa, kami jadikan jar Allah Ta'ala bagi tiap-tiap sesuatu itu ada sebab musababnya, ada sebab musababnya. Lalu ketika kita menggawi syariat, hati bergantung kepada Allah, lalu syariat tadi dihitung ibadah, kada jadi hukum sia-sia. Nah biasanya bila orang sudah pandai tawakal syariat kada menggawi, itu ciri orang panguliran.
Ada juga diantaranya aku ini terserah Allah Ta'ala aja, ke surga ke neraka nyatai ke neraka kayak ini orang-orang nang bagian kemanakah pahamannya di manakah kitabnya itu ulun belum tetamu lagi. Artinya tandanya itu tak salah, kitab-kitab nang tak salah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Allah nang menyuruh bertawakal tapi syariat jalankan. Mana buktinya? Banyak. Nabi Nuh alaihi salam ketika Allah memadahkan hendak banjir, disuruh Nabi Nuh bersyariat napa maulah kapal. Berapa tahun Nabi Nuh maulah kapal? Dihahulut orang pulang. Coba pian pikirakan, maulah kapal di padang pasir di atas gunung, binapa mana banyunya? Secara logika tuh kada masuk akal, tapi nangaran Allah nang menyuruh, Allah menyuruh bersyariat, menanam pohon sedin, maangkut, maulah macam-macam. Han, imbah itu Nuh ambil binatang dua-dua hayam dua laki bini, jadi sebelah kanan laki sebelah kiri bini diangkat. Nabi Nuh dibuat ke kapal. Kambing sebelah kanan bini laki sebelah kiri bini diangkat dua-dua. Sapi bini sapi laki diangkat dua-dua. Ada nang betakun guru dinosaurus pang dibuatlah jauhnya ke dinosaurus jadi dibuatlah aja. Dinosaurus itu belum tentu bujur ada kadenya. Dinosaurus dibuat dua hancur kapal Nabi Nuh. Ya Allah Rahman. Nah itu syariat, jalannya syariat. Mana lagi bukti syariat itu harus jalan? Nabi-nabi itu ahli tawakal. Nabi Musa ketika dikejar Firaun kayak apa Allah melajari tawakal? Ujar Allah Ta'ala, Musa pukul tungkat ikan ke laut dicatok, padahal takanya kan bisa dicatok kayak tungkat gin, langsung Allah Ta'ala balahakan gin laut tabalah. Ya kah? Ini menunjukkan syariat itu perlu. Bila membalah sumangka pakai lading, jangan pakai kupala. Membalah sumangka pakai kupala seorang membaca. Itu kan lading itu ke syariat. Nah, banyak contoh-contoh yang diajarkan oleh Allah lewat nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bila kita hendak masuk surga, rajin-rajin beramal beribadat. Bila hendak selamat dunia wal akhirat, contohlah Habibuna Muhammad. Apalagi kita sudah bertemu bulan Muharram, hidup bulannya pulang Selasa, jadi orang bahari merasa berita aneh. Cuman bila hidup bulan Selasa, orang-orang soleh, orang-orang baik, orang-orang alim itu banyak bulikan. Barang makanan belarang pian, jujuran belarang, berataan naikkan. Jadi kita minta lawan Allah biar aja naik berataan, rezeki kita juga mudahan naik. Dinten tenang, jangan takutan. Ada nang mahabarakan anulah hati-hati, angin betiup macam-macam. Nangaran angin tuh banyak macamnya. Kalau dalam kitab tuh warnanya rihul ahmar, angin panas. Kalau orang negara nyebut angin belawa, angin samak, angin sampar, angin dingin, angin panas. Nang bahaya itu angin-anginan. Bahaya angin-anginan ini nang bahaya dehano. Nah, itu kita jangan takutan di situnya. Tapi nang kita takutan ini Allah Ta'ala-nya. Tetapi Allah menyuruh kita bersyariat, bila hari dingin pakai jaket, dintaklah. Bila marap dingin pakai selimut, minum obat, jangan ditantang karena Allah melajari, karena itu ibadah buat kita. Ada besian harta, simpan. Besian jukung, rantai, kunci jukungnya sudah. Tutupi Anda ke bawah rumahan. Mun sudah hilang juga itu jukung, ya sudahlah, dikunci sudah. Sekalian tunggulnya digayatnya. Tunggulnya digayatnya. Jenak benar guring nih sawat menggayat tunggul maling. Sudah hilang jukung,
Nah, ujar ulama-ulama, orang-orang bahari memadahi beruntung orang nang barangnya biasa hilang dicuntan orang atau dibunguli orang, itu pahalanya banget. Salah satu ciri orang tuh disayangi Allah Ta'ala adalah orang yang pernah dibunguli oleh orang lain. Nah, jadi bila orang tuh kada pernah dibunguli orang lain, kada disayangi Tuhan. Berikan ini membunguli bertahan. Ada mana nah? Jar ulama-ulama bahari. Nih, kita tuh basian duit sasin. Bahari kan sasin lah. Ya kalau ulun tuh menamuni juga. Sasin itu ujar guru, kalau demini kalau duit sasin bahari itu kawa duduk di warung minum teh secangkir wadi 2. Berapa anggap demini? 3.000 lah, ya kah? Anggap wadi roti giping, ya kah? Teh 1.000 wadi 2.000, ya kah? Nah, sasin 3.000. Duit kita, harta kita dicuntan orang sasin. Maka kayaknya di akhirat itu si malingnya atau nang mentulasi atau nang membunguli membayari lawan kita dengan pahala 70 rakaat sembahyang. Biangnya wajibnya 70 rakaat. Ini nang mana sasin jatuh. Nah, dapat hilang pian 30.000. Nah, kali 70 hilang 3 juta kali hasurangan. Itu pahala kada kerasaan. Anu guru malingnya kada penyembahyang. Malingnya kada sembahyang kayak apa? Nah, Allah Ta'ala itu maha adil. Kejelikan kita karena pulangkan dosa kita dijulung lawan si maling tadi, dijulung lawan orang yang mentulasi kita tadi, beruntung. Nah, jadi ya sudahlah, kita bersyariat ya hilang juga ya sudah, berdoa lawan Allah Ta'ala mudahan tabulek. Nah, itu untungnya orang-orang nang beriman. Kita ini sebujurnya baik terus bertaat. Allah Ta'ala sayang. Coba lihat, dalam setiap minggu Allah memberikan kita hari Jumat. Nah, hari rayanya orang beriman. Datang hari Jumat sedang baca surah Al-Kahfi, 70.000 malaikat memintakan ampun dosa kita. Dalam setiap hari ada waktu nang mustajab, imbah maghrib waktu mustajab, sepertiga malam ada terus waktu-waktu istimewa diberikan kepada umat Rasulullah. Setiap bulan masuk bulan Muharram, hidup sehari 2 hari Tasu'a Asyura, bertamu kita hari Asyura bila isok. Jadi ulama-ulama menganjurkan ada 12 macam gawian yang disunatakan pada hari isok. Fi yaumi Asyura aslun tattasil biasnatani walaha fadlun nuqil sum salli zur aliman waqtahil Ra'sul yatim imsah tasaddaq waqtasil wa wasi' 'alal iyal qallim zafran wa suratul ikhlas kul alfan tasil. Artinya hal-hal yang disunatkan pada hari Asyura desan isok. Pertama, banyak-banyak membaca salawat. Banyak isok baca salawat. Salawat nang mana? Nang paling handap sallallahu alaihi Muhammad. Nang handap lagi guru ada innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima salla 'alaihi salla 'alaihi salla 'alaihi salla 'alaihi salla 'alaihi. Terserah aja banyak isuk salawat, jangan berhitung. Yang berhitung. Nang kedua puasa, nang abdalnya mulai tanggal 9 sampai 10. Anu guru subuh tadi ulun malandau, isuk aja sehari bolehkah? Boleh. Tambahi lagi ke hari Jumat jadi 2. Anu guru sehari aja bolehkah? Panguliran. Untung juga puasa. Tapi ini sunat nah.
Nah nang mana ada laki abahnya ulun nak puasa ayo umanya ujar nang laki jangan puasa umanya ikam jangan aku kapahumaan. Nah abdal kan usah puasa dia kapahumaan aja di pahumaan bersalawat. Nang ketiga silaturahmi ilang hubung akan silaturahmi nang mana kada barawaan ayo bawa barawaan nang mana berangutan ayo baka kurihingan mbah itu berangutan lah pulangan jangan. Nang keempat bersedekah banyak-banyak isok sedekah banyak-banyak mun ada nang disedekahkan nang mana ada. Jadi isok bila ada orang tersumbangan assalamualaikum jangan lalui jangan barangai. Mulai malam ini bagus saya bersedekah ujar nang laki umanya aku anak bersedekah lawan ikam napa abahnya iti senyumku aku kada berduit umanya senyum barang sedekah ujar. Nang kelima mandi isuk jangan kada mandian sahajaku mandi hari Asyura lillahi ta'ala Allahu Akbar jakai semangat kedinginan sini subuh kayak apa semangat Allahu Akbar jakai. Nang keenam becalak mata lalakian bebinian nukar calak mata isuk jangan tulis kaning telak mata kita nih telak mata bilang banyak kada tak amalakan padahal hendak guring tuh bagus becalak mata. Yang ketujuh mengunjungi orang yang berilmu orang alim ilangi isok beilang tapi jangan makal. Ada kisah nih datang ke rumah tuan guru beilang menjapai kata pih guru guru bagusnya tapih pian malumbus tuan guru kata peh bayar bulik aku kan beilang ke rumah guru diberi tapih kasihan gurunya bisa lor Fatihah aja lagi dah ya kalau datang pulang guru bagusnya baju pian nyenang kawan malumbus pulang gurunya ke baju tinggal singlet aja lagi gurunya lor Fatihah. Datang pulang saya kong berkisah pulang menggawil guru bagusnya salawat Fatihah pian tati lanjang tuan guru una kayak ini ya Allah ya Rahman bailang ke rumah tuan guru minta doakan wan sidin kita doakan. Nah kenapa manzara aliman faka'anna mazarani janabi siapa nang bailang lawan orang alim sama inya bailang lawan aku ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kedelapan menjenguk orang sakit orang gering ilangi japai dahinya tapi musim wayah ini hati-hati udah nyata karena corona bersembunyi dalam paduk kasihan meninggal nang memandiri kasihan seikung mencium berjangkit sakampungan ya Allah ya Rahman ya Rahman. Nah jadi mailangi orang garing binapa guru aja isuk arsura ulun jin garing juga kan usah hilang sandang salawat ya kalah ya Allah Rahman bailang lawan orang garing itu jangan lawas-lawas bah satu mat duduk doakan jangan sampai nang garing maulahakan banyu ini mah akal kada berduit ada menawar orang garing singgahinya minum mengopi karena itu besokan karena tengah hari kan orang garing nang saikungnya pulangan kan kada belanja lagi sidin mailangi orang garing aja hari-hari. Nah itu niatnya tak salah lelakian berlelakian japai panas leh dahi pian panas bener ke rumah semalam panas kena mati kamu semalam ya Allah. Jadi mailangi orang garing bagus. 9 mengusap kepala anak yatim dipusut rambutnya diminyaki ini kasihan anak yatim dipusut rambutnya begundul pula anak yatimnya pakai minyak lanjer pulangan ya Allah pakai minyak aja diberi duit kada kasihan anak yatim bau marat gundulnya orang maksudnya memusut itu kasih sayang dipusut julungi duit diberi
Jangan hadang hari Asyura aja anak yatim diberi. Perhatikan, karena dua anak yatim itu bila menyumpah sekampungan kama seikung anak yatim kelaparan 40 buah rumah kahulu kahilir ke laut ke darat ke atas ke bawah berdosa. Kafilul yatim kahataini fil jannah, orang yang menjaga memelihara anak yatim ya Nabi kayak jadi telunjuk lawan jadi tangga lawan aku karena di surga betatai. Hanpa menggaduh anak yatim surga betatai lawan Nabi, apalagi menggaduh umanya anak yatim. Pahami habian sitok. Tidak guru sarwane. Jadi Abdul bian guru sarwane mencari nang anak yatim tuh. Anak yatim tuh manfakidal ab, orang nang kadada baisian abahnya meninggal amun sarak lain yatim. Abahnya kemana? Anu sarak guru aja. Itu lain yatim tuh. Lain. Nah, abahnya meninggal masih belum balik, amun orangnya behuban. Tuh lain anak yatim giginya rumpung tuh nanya kai yatim. Bagus juga diberi ini tak digadoh ya kalau bagus juga. Ujar sidin hari Asyura cok jadi sidinnya bagus juga diberi tukarakan timbako kah barang lain apakah. Nih anak yatim tuh doanya mustajab. Di antara amalan perjakian bila hari Jumat sebelum sembahyang Jumat bersedekah anak yatim tuh musibah tahindar rezeki datangan tujuan pian amalakannya. Bila pian beisian laki nakal orangnya kada penyembahyang pokoknya buntat sudah kada mau meladung lakinya ini buntat sudah. Nah, salah satu cara hendak menyadarakan sedinto nang bini bersedekah. Ya Allah, dengan berkah sedekah anak yatim mudah laki ulun nang buntat nih mau meladung. Nah, artinya mau baik gitu ta. Nah, niatakan kayak tak. Nah, jangan menghadang hari Asyura aja, cuman hari Asyura itu nang afdalnya. Nah. Yang ke-10 meluaskan dalam berbagi dalam keluarga. Isuk memberi anak bini banyak nah ya guru kita bila lakinya kada bagawi nang bini banyak memberi laki adi itu kalau mau pang lakinya aja bininya sama-sama jadi nang bini bagawi nang laki bagawi berlebih nang dahulu laki memberi 50.000 isuk 50 miliar sakahandak bemasak isok nang rajin iwak karing tambahi pafuyo haruan tambahi banyak isok memasak lah bila kada habis bagiakan ke lain. Nah, dinta kenapa siapa nang meluaskan belanja dan memberi kepada keluarganya besok hari maka Allah luasakan rezekinya. Nah, Allah luasakan himung bebinian nih lelakiannya tak umut napa nang kujulung isok aja sidin nang apa nang ada isok memutik semangka misalnya putik berlebih putik berlebih semangka seorang jangan semangka orang diputik. Nah jadi meluasakan dalam berbagi beta tukar bebanyak isok di mana bedagang isok hancap beta tukar isok isi warung mesti dijual biasa pulang tidak apa-apa. Nah banyak nang ke-11 memutung kuku hirisi isok apalagi isok hari Kamis rambut gunting bulu-bulu cabut atau salah kaulun yo lalakian sunat belerep begunting asingot gunting bulu katiak bulu-buluan larapi isok bebinian abdal becabut aku ringis beritaan isok mencabut
anu gure kada sanggup ulun bercabut salokot. Oh pancis hangit ngapa jurang dem jemben hangit nih. Jangan dibayangkan ya Allah. Di dalam ujar para ulama diterangkan, siapa nang katujuh ma'amalakan begunting, belarap, becukur hari Kamis atau hari Senayan, insya Allah para rezekian. Nang nyata berejeki tukang gunting. Ya Allah, itu ujar ulama lah madahi. Jadi kuku dihiris lah. Jangan hendak beisian kuku panjang, baik bebinian atau lalakian. Pertama, bila orang kuku panjang musi beresih, kukunya putar kayak. Di situ katujuh jin begentung di kuku itu. Nah, lah, musi beresih, apalagi kada beresih bedaki dan itu menyakiti diri. Kuku panjang, nak bina apa bebeso begira, ya Allah, makan kayak apa? Jadi isok tong. Nang kedua, bila orang katujuh kuku panjang itu mewarisi sial. Ya. Jadi bilanya sana katak lah. Nang ke-12 membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 1000 kali. Berat benar guru pacul wihang guru kan sunat aja. Nah itu nang disunatakan. Dan di dalam kitab diterangkan oleh Al-Allamah Al-Bayrami, Sayyid Muhammad Al-Amir As-Saghir dalam kitab Sidin, ngarannya kitabnya Al-Allamah Al-Azhuzi, anna man qala yawma Ashura hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 70 marrah kafahu Allah ta'ala syarra dhalikal 'am. Barang siapa yang membaca pada saat hari Ashura hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali, niscaya Allah subhanahu wa ta'ala menjaganya dari kejahatan atau keburukan di tahun tersebut. Besok baca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Terserah waktunya, bebas, jangan sampai maghrib besok lah. Misalnya yang subuh 20, yang zuhur 20, yang asar 20, pas taguringan maghrib 60 hanya. Iya pengariditan. Tumat duduk setumat. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Insyaallah kejelikan di tahun yang kita hadapi ini ya tadi nang belerang macam-macam musibah, insyaallah Allah hindarakan. Hafal aja kalau insyaallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Bila kada hafal datangi rumah guru Talhah, guru Sarwanika, guru iritakan lunah 70 kali hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, maka gurunya puasa hasbunallah. Anu guru salajur beilang ulun lawan pian boleh aja nang kakaita. Nah hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Mudahan kita terhindar daripada sesuatu nang kada menyamanakan kita. Termasuk sesuatu yang kada menyamanakan kita itu adalah matinya hati kita kan. Allah maha hidup, Allah yang menghidupkan hati kita, Allah juga yang mematikan hati kita. Kalau hati sudah mati, musi setengah mati orang menasihati, tatap kada mau bakti, kada mau taat, paras. Ini ngalih orang pengarasan itu kada mau nyaman, orang kahulu inyak akhir, orang makanan nyebukah. Itu orang pengarasan kada mau nyaman. Nah, jadi itu diantara amaliyah
harus nang sunat kita manggawinya. Nah, kalau masalah puasa ya semampu-mampunya lah. Anu gure ulun begawi berat bener nah kada kawa puasa ya kadusa yang tadi mengkawa puasa malah bagus sambil mengkodok lah boleh. Bebinian nang masih ada kodoan jangan berniat puasa sunat isok, haram hukumnya mun ada masih kodoan puasa wajib. Jadi isok berita kayak apa? Sahajaku mengkodok puasa wajib pada bulan Ramadan karena datang bulan di sini bila ya. Wajib atasku karena Allah Ta'ala. Nah, walaupun kada berniat puasa hari Asyura tetap dapat fadilah puasa Asyura tadi. Dalam hati pulang menyamping Asyura tadi. Jangan qadaan ada puasa sunat digawi, haram hukumnya. Karena sembahyang sunat, puasa sunat itu apabila masih ada qadaan haram kita menggawi. Qadaan masih banyak umpat sembahyang kifayah haram hukumnya. Kecuali dinazarakan hukum wajib. Nah, dan diniat mengqadha dibayari mumpung Allah masih memberi umur lawan kita. Allah maha menghidupkan, Allah juga maha mematikan. Tampulu kita masih hidup, siap-siap dan persiapkan dasar kematian. Sudah banyak saudara-saudari kita nang mendahului kita. Udah ini musimnya udah. Tapi insya Allah bakurang udah. Insya Allah hari ini berdua aja. Hari ini berdua aja. Nah ulun tahu semalam parai. Ya kan? Karena ulun masih memantau siapa-siapa nang mati. Bujuran juga lah. Nah, kenapa? Karena ini sudah kehendak Allah Ta'ala. Ya pasti kita bertamu masa-masa yang Allah memberikan peringatan buat kita, pelajaran bagi nang hidup, nah, dan rahmat bagi orang yang meninggal karena wabah. Orang yang karena wabah itu meninggal dunia, bepajamnya, matinya, bangun langsung ke surga. Ini untungnya orang mati syahid akhirat. Itu untung. Orang mati berenak, itu bangun ke surganya. Makanya umatnya aing mun kawapian berenak hari-hari. Orang yang menuntut ilmu pian nih malam Kamis jadi sidin kena aku malam Sabtu turun ke masjid, kena malam Jumat aku turun ke pengajian, malam Minggu aku turun, malam Senin aku turun, kemarin Kamis aku turun, pokoknya aku hadir terus di sidin ya kah. Isok meninggal dunia pian ditulis sebagai orang talibul ilmi, mati syahid akhirat, meninggal bangun dari kubur langsung ke surga. Itu untungnya orang yang menuntut ilmu. Mudahan kita husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, kabul segala hajat dunia wal akhirah, berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun lawan pian barilaan. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.